Таатта Чөркөөҕөр эмтиир тэрилтэ төрүттэниитин, сайдыытын уонна дьон доруобуйатын туһугар үлэлээн хамсаан ааспыт үтүөкэннээх эмчиттэр, бастыҥ мааны үлэһиттэр тустарынан кэпсиир биэриибитин күндү көрөөччүлэрбитигэр, истиҥ истээччилэрбитигэр аныыбыт. Саха сирин биир кырдьаҕас тэрилтэтэ баай историялаах, дириҥ силистээх, мутуктаах. Чөркөөх балыыһатын төрүттэниитигэр дьиэтэ-уота тутуллуутугар бүтүн олоҕун, дьылҕатын төрөөбүт норуотугар анаабыт сахалартан биир бастакы быраас, саха норуотун чулуу уола Сокольников Прокопий Нестерович 1906 сыллаахха төрөөбүт нэһилиэгин киинигэр Чөркөөххө эмтиир пууну аспыта быйыл 115 сылын туолар. Саха сиригэр эмтиир дьыала сайдыытын хаамыытын омугуттан тутулуга суох эмчит дьон киһи туһугар олохтоох нэһилиэнньэ доруобуйатын харыстабылыгар ханнык да ыарахантан толлубакка история араас кэрчик кэмигэр олорон ааспыт олохторун, охсуспут охсуһууларын, үлэлэрин, хамнастарын кэрэһэлиир дьоҕус биэриигэ бэлиэтээн ааһыахпыт. Балыыһа сайдыытын кэрчиктэрин ааттаатахха, 1906 сыллаахха эмтиир пуун төрүттэммитэ. 1913 сыллаахха эмтиир пуун дьиэтэ тутуллубута. 1923 сыллаахха 15 койкалаах балыыһа буолбута. 1935 сыллаахха аптека арыллыбыта. 1936 сыллаахха икки сезоннаах оҕо санатория үлэлээбитэ. 1937 сыллаахха Сэллик пууна арыллыбыта. 1939 сыллаахха сэттэ куойкалаах төрүүр дьиэ арыллыбыта. 1941 сыллаахха сыл ортотугар диэри оройуоннай балыыһа суолталааҕа. 1943 сылтан 1970 сылга диэри 21 куойкалаах сэллик отделениета үлэлээбитэ. 1986 сыллаахха 35 куойкалаах балыыһа икки этээстээх дьиэҕэ киирбитэ. Сүүрбэ куойкалаах оҕо санаторийа Баайаҕаттан Чөркөөххө көспүтэ. 2013 сыллаахха аныгы бырайыагынан тутуллубут саҥа балыыһа үлэҕэ киирбитэ. Чөркөөххө балыыһа төрүттэниитигэр номоххо киирбит үтүө-мааны дьон Сокольников луохтуур, Бартенев биэлсэр, улуус бастакы кулубата Оонньуулаах Уйбаан, Маппыайабыс учуутал улахан үтүөлээхтэрэ биллэр. Чөркөөхтөн төрүттээх биллиилээх общественнай деятель, сырдатааччы, Саха сирин биир бастакы бырааһа Прокопий Нестерович Сокольников 1865 сыллаахха от ыйын бастакы күнүгэр Үһүс Дьохсоҕон нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Киэҥ сири тэлэһийэн Томскай, Москва куораттар медицинскэй университеттарын ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрбитэ. 1899 сыллаахха сахатын дьонугар көмөлөһөр санаалаах төрөөбүт дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Прокопий Нестерович Сокольников өр сылларга үөһээ салалтаттан тыа сиригэр, чуолаан Чөркөөххө, Чычымахха эмтиир пууннары арыйар туһунан туруорсубута, суруйсубута биллэр. 1906 сыллаахха Чөркөөххө эмтиир пууну арыйарга сыһыаннаах докумуон төрдүс округ бырааһыгар Сокольниковка уһуламмыт. Чөркөөх эмтиир пуунугар хара маҥнайгыттан дьон өй-санаа өттүнэн уларыйыытыгар, эмтээһин суолтатын билиниитигэр улахан хамсааһыны таһаарбыта. Илин эҥэргэ аан бастаан хирургическай, акушерскай, гинекологическай көмөнү, сыстыганнаах ыарыылары эмтээһини уонна сэрэтиини киллэрбитэ. Таатта оройуона 1930 сыллаахха. Кулун тутар 25 күнүгэр тэриллибитэ. Онон туспа доруобуйа отдела баар буолбута. 1930 сыллаахха бырааһынан Игидэйтэн төрүттээх Михаил Степанович Григорьев Сэргээнэй уола үлэлээн иһэн доруобуйа харыстабылын наркомунан ананан Дьокуускайга көспүтэ. 1931 сылтан Чөркөөх оройуоннай балыыһатын кылаабынай бырааһынан үгүс саҥа саҕалааһыннары олоххо киллэрбит Григорий Михайлович Кокшарскай үлэлээбитэ. Кинини олохтоохтор билигин даҕаны махтана, киэн тутта ахталлар. Чөркөөх балыыһата сайдыы суолун солоон, ырааһырдар, чэбдигирдэр үлэни ыытан, сыстыганнаах ыарыылары утары дьаныардаахтык охсуһан, сүрдээх сэргэхтик үлэлээбит. Бу кэмҥэ элбэх үтүөкэннээх эмчиттэр дьон-сэргэ доруобуйатын туһугар үлэлээн-хамсаан ааспыттар. Дойду историятын саамай ыарахан сылларыгар тулуурдаахтык үлэлээбит үтүөкэннээх дьоммут ааттара умнуллубаттар. Бу бэлиэ сылга биоһонус сылларга кэлии дьонтон Чөркөөххө 10 сыл устата саамай уһуннук үлэлээбит Украинаттан төрүттээх Николай Афанасьевич Старченко аатын ахтан ааһарбыт тоҕоостоох, кини аата күн бүгүҥҥэ диэри дьон уоһуттан түспэттэр. Кини дэгиттэр билиилээх, сүрдээх элэккэй майгылаах буолан олохтоохторго улаханнык сөбүлэппитэ. Бэйэтин үлэһиттэрэ, ыаллар хайдах олороллорун көрөр-истэр, эдэр коллегаларыгар боростуой үлэһит дьоҥҥо болҕомтотун уурар ураты дьоҕурдаах эбит. Оччотооҕу кэмҥэ үгүс ыарыһах үрүҥ тыынын өрүһүйбүт Николай Афанасьевич Старченконы сэргэ Чөркөөх олохтоохторугар үтүө өйдөбүлү хаалларбыт быраастартан биирдэстэрэ Михаил Павлович Барбанель этэ. Михаил Павлович Барбанель 1948 сылтан 1951 сыллаахха диэри үлэлээбитэ. Кини сэллиги утары охсуһууга киэҥ өрүттээх үлэни тэрийбитэ. Николай Афанасьевич үлэлээбит сылларыгар элбэх эдэр үлэһиттээх интернациональнай коллектив олохторун барытын дьон доруобуйатын туһугар түбүктээх үлэҕэ анаабыттара. 1956 сылларга интернациональнай коллективтаах балыыһа саха дьонун үйэлэр усталарыгар моһуоктаабыт сыстыганнаах ыарыылары Чөркөөх нэһилиэгэр суох оҥорбут үгүс үтүө эмчиттэри иитэн-үөрэтэн таһаарбыт, кинилэри өр сыллаах айымньылаах үлэҕэ кынаттаабыт үтүөлээх эбит. 1970 сылларга олохтоох ыччаттар уонна Чөркөөххө олохсуйбут эмчиттэр өр сыллаах үлэлэрин саҕалаабыттара. Бары да дэгиттэр опыттаах, биллиилээх, үлэлэрин хамнастарын саамай үгэнигэр сылдьар, үлэҕэ бэриниилээх аҕа табаарыстара төһүү күүс буолбуттара. Ол кэмҥэ олохтоохтор өйдөрүгэр-санааларыгар иҥэн хаалбыт эмиэ биир талааннаах быраас Хотугу Осетияттан кэлэн үлэлээбит Битхам Хамзатович Эсмурзиев буолар. Кэргэнэ Яна Саиповна сиэстэрэ идэлээҕэ. Бу ыал Чөркөөҕү олус сөбүлээн олохтоохтору кытта тапсан үс сыл устата олорбуттара. Көһөн да баран өргө диэри билсэллэрэ, суруйсаллара биллэр. Чөркөөххө аптека 1935 сыллаахха баар буолбута. Дьиҥэр, эмтиир пуун дьиэтэ 1913 сыллаахха хара маҥнайгыттан аптекалаах былааннанан тутуллубут эбит. Кэлин балыыһа олбуорун иһигэр эргэ дьиэни көтүрэн аҕалан аптекаҕа анаан туппуттар. Аптека үлэһиттэрэ балыыһа эмчиттэрин кытта тэбис-тэҥҥэ дьон туһугар диэн сыраларын биэрэн, наадалаах эмтэринэн хааччыйан ситиһиилээхтик үлэлээбиттэрэ. Кыра коллектив үчүгэй үлэтин иһин элбэх грамоталарынан, бириэмийэлэринэн бэлиэтэммиттэрэ. Мин бу Чөркөөххө Ытык Күөлгэ аптека 35 нөмердээх аптекаҕа үлэлии дьаммын Чөркөөххө кэлбитим заведующайынан үлэлии кэлбитим. Ити 1968 сыллаахха. Онно кэлэн бараммын аптекаҕа бүтүөлэһиттэн номердаах аптекаҕа заведующайынан үлэлиирбэр санитарканан Филатова Кулина Михайловна, онтон поставщигынан ити эм оҥорооччу көмөлөһөөччү Луиза Николаевна Бурдырина үлэлии сылдьаллара. Онно кыра балыыһа буоругар туох диспансер баара уонна участковай балыыһа баара уонна биһиги аптекабыт кырамайка дьиэҕэ үлэлии турар этэ. Ону барыта оһоххун иһин бэйэн оттоҕун барытын бэйэбит туспа онно хантаарка оһоҕоттооччу ол кэмҥэ аны уубутун түһэрээччи эмиэ кини истэринии улары уонна иһит суйааччы онно оччолорго Арааһынай иһит бөҕө суйуллар, бытыкка уһуйуллар, бааҥка уһуйуллар, аны истэринэ иһиттэринэ туспа уһуйуллаллар, барыта үлэ бөҕө буолар этэ. Эрбитин буоллаҕына, дьэ ол уубутун түһэрэн баран истэринэ эмтэрбитин ол уунан оҥорор этибит. Балыыһаҕа ол тубдиспансерга уонна балыыһаҕа диэн ааттаан элбэх пака раствордар, элбэх пака боробуктар уһуллаллар этэ, маастар Витаминнэр эмиэ уохтара, ол иһин дьэ аскорбинка витаминин оҥорорбутугар эмиэ просто күн аайы биэстии сүүһүнэн боруһуогу оҥорор этибит икки балыыһанан. Оннук. Онтон кэлин аны Кыйы балыыһатын хааччыйар буолбуппут, онтон Даайам балыыһатын хааччыйар буолбуппут. Үлэ үлэ наһаа баҕата. Ол иһин үрдээҕин үлэлиир этибит. Туохтан управлениеттан грамота бөҕөнү ыларбыт, махтал бөҕөнү ылар этибит. Ордук. Онно онтон кэлин Акулина Михайловна пенсия тахсыбытын кэннэ санитарканан Зинаида Михайловна Слепцова киирбитэ. Кини оччолорго тубдиспансерга сиэстэрэлиир этэ, онон Тут диспансер буоллаҕына туох буолбута сокращение буолла быһыылаах кинини биһиэхэ көрбүттэрэ. Иннинэ биһиэхэ санитарканан киирэн эмиэ үлэ бөҕө. Чоҕурдук биир истэпини оһох оттооччу туспа хата ол кэлин оһоҕос оттооччуларын хаччытын төлүүр буолбуттара ол иннинэ төрүт онно хаччы да төлөммөт босхо барыта биир санитарка үлэтэ буолар этэ. Халаат сүүйүүтэ гына Ордук. Онтон дьэ итинник үлэлээммит кэлин 82 сыллаахха тан туохха көспүппүт. Ветеринардар дьиэлэригэр туспа арыы киэҥ-куоҥ дьиэҕэ эмиэ онно аҕыйах сыл үлэлээбиппит. Кыһын баран онтон кэлин икки этажтаах балыыһа тутуллубута онно Ол иһигэр биһиги онно үчүгэй бакытык ыраас саҥа дьиэ үлэ үлэлээбиппит. Онтон онно үлэ бөҕө туспа стерильнэй хостоох, бу кыра дьиэ курдук буолар, бэйэтэ туспа стерильнэй хостоох, эм оҥорор хостоох, эм атыылыыр хостоох үчүгэй бака дьиэҕэ үлэлээбиппит. Онно санитарканан Материална Григорьевна Эльмиракова үлэлээбитэ өр сылларга, онтон ассистеннаан кэлин ол Риммабын биһиги хандардаары заведующайын үлэлии сылдьыбыппыт. Римма Семеновна Сабарайкина кини эмиэ өр үлэлээбиппит. Дьэ оннук үлэһиттэр уларыйа тураллар да итинник. Онно кыыһым аны кэнники үөрэҕин бүтэрэн баран Фармация үөрэҕин бүтэрэн баран эмиэ аптекаҕа кэлэн ассистенын үлэлээбитэ Марианна. Ордук. Уонна дьэ кэлин кэлин онтон иһин эн Сакаастаан бэйэбит сакаастыыр этибит тугунан лааҕынан эмтэри ыскалаакка куоракка мороҕор куоракка киирэн быраастарбыт массыына көҥүллээтэхтэринэ грипп кэмигэр эм киирэн ылар этибит онно скорай уһуппурунан ким Бырдырин Степан Прокопьевич үлэлиир этэ иннигинэн кини туох бэйэтэ эмиэ Үчүгэй үлэһит этэ. Инньэ гынан ордук үлэлээн-хамсаан, чэ мин туохха пенсияҕа тоҕуһун биир сыллаахха тахсыбытым. Онтон ол тахсан бараммын заведующай хайыҥҥы уоппускаларыгар батахна холбуйар этим. Онтон кэлин аптечный пункт мин 65 сааспар дылы үлэлээбитим почти. Аптека, аптека үрдүнэн. Бу буолаары турар балыыһабыт юбилейынан 115 сыла туолар эбит. Онно балыыһам үлэһиттэрин барыта эдэр дьоннор, үчүгэй баайалар, үчүгэй үлэһиттэр. Кинилэри бу юбилейдарынан эҕэрдэлиибин уонна кинилэргэ үчүгэй доруобуйаны, өссө үлэлэригэр ситиһиилээх буолалларыгар баҕарабын. Маны таһынан идэлэригэр муҥура суох бэриниилээх, араас сылларга үлэлээбит быраастар, түүннэри-күннэри ыарыһахха сүүрэр биэлсэрдэр, киэҥ холку майгылаах амбулатория, балыыһа эппиэтинэстээх сиэстэрэлэрэ, ыраас туттунуулаах, сайаҕас санаалаах санитаркалар, эмчиттэргэ өрүү сүбэ-ама, күүс-көмө буолар тэрилтэ хаһаайыстыбатын сэбиэдиссэйдэрэ, суһал көмө суоппардара, оробуочайдар, асчыттар, тех үлэһиттэр дьон доруобуйатын туһугар туруулаһан үлэлээбиттэрэ. Балыыһа араас наадатын эми-тому тиэйэргэ эрэллээх суоппар оруола улахан. Ыараханнык ыалдьыбыт, оһолго түбэспит ыарыһахтары улуус киинигэр таһарга массыына туруга үчүгэйэ, суоппар холку майгыта бастакы миэстэҕэ тураллар. Араас сылларга үлэлээбит суоппардартан Октябрьскай нэһилиэк социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына Степан Прокопьевич Вырдылин уһун кэмҥэ 20 сыл устата үлэлээбитэ. Кини үтүө аатын олохтоохтор истиҥник ахталлар. Үлэлээн ааспыт бэтэрээн эмчиттэртэн Елена Семеновна Кириллина Российскай Федерация доруобуйатын харыстабылын туйгуна үрдүк ааты ылбыта. Ону таһынан отуттан тахса сыл устата түүннэри-күннэри ыарыһахха сүүрбүт биэлсэр Анастасия Васильевна Кириллина эмчит мин дьылхам бэлиэ хаһаайына, нэһилиэк оҕолорун доруобуйаларын туһугар үлэлээбит Елена Давыдовна Вырдылина гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, Августина Васильевна Богатырева Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна уонна да атын дьон доруобуйатын туһугар кыһаллар үлэһиттэр элбэх грамоталарынан, махтал, хайҕал суруктарынан наҕараадаламмыттара. Үтүө күнүнэн! Күндү биир дойдулаахтарым! Мин Чөркөөхтөөҕү участковай балыыһаҕа 1979 сыллаахха үлэлии кэлбитим. Биһиги үлэлии кэлэрбитигэр быраас диэн суох этэ. Бииргэ төрөөбүт, бииргэ үлэлээбит ветераннарбытын ахтан ааһар тоҕоостоох. Ол курдук Дария Ивановна Антоева, Мария Куприяновна Бурсова, Ксения Антоновна Огудова, Варвара Алексеевна Находкина кытта бииргэ үлэлээн кэлбитим. Онтон быраастарбытын Николай Тихонович Николаевы, Анна Афанасьевна Куприянованы кытта Кирилл Константинович Спиридоновы, Зинаида Афанасьевна Захаркина, Туяра Анатольевна Соловьева, Валентина Валерьевна Сергеева, Парасковья Ивановна Сабарайкина, Олег Павлович Кунданов курдук элбэх билиилээх-көрүүлээх быраастары кытта үлэлээбитим, элбэх билиини ыламмын кинилэргэ махтал улахан. 2010 сылтан республикатааҕы республиканскай кожно-венерологическай диспансерга детскай кабинетка үлэлии сылдьабын. Үлэлээбит балыыһабын 115 сыллаах юбилейынан эҕэрдэлиибин, итиитик истиҥник, үлэлии сылдьар коллективка үлэҕитигэр ситиһиини, доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥитигэр этэҥҥэ буолуҥ. Чөркөөх участковай балыыһатыгар бииргэ үлэлээбит коллегаларбын уонна билигин үлэлии сылдьар коллективы ис сүрэхтэн итиитик истиҥник 115 сыллаах юбилейгытынан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын бары үчүгэйи, дьолу, үөрүүнү, доруобуйаны. Мин 1982 сыллаахха саас Чөркөөх участковай балыыһатыгар поварынан үлэҕэ киирбитим. Наставнигынан Филатова Матрена Афанасьевна и бары таптаан ааттыыр эдьиий муочатынан үлэлээбиппит. 1986 сыллаахха саҥа балыыһа көспүппүт. Матрена Афанасьевна суурайчы үлэлээн, уолугар Татьянова Гаврия Борисовналыын үлэлээбиппит. Сиргэ балыыһаҕа үлэлиир эрдэхпитинэ рабочий суд Бодоглотов Григорий Дмитриевич уонна Новгородов Петр Иван Павлович этэ бары үчүгэй бэрдигиннээх баайдык үлэлиир. Онтон бэттэх кэлбиппитигэр совхозпут Поппоянов Гаврил Гаврильевич этэ рабочайдарынан Петров Леон Семенович, Толстяков Константин Константинович, Огонеров Валентин Васильевич, Попковна Огонерова Раиса Гаврильевна Молочная кухня баар этэ. Заведующайынан Николаева Мария Афанасьевна, Иванова Амосова Татьяна Ивановна, Герасимова Александра Семеновна, Степанова Дарья Яковлевна үлэлээбиттэрэ. Онтон Сантаакана көстүм. Айдаакка Дмитриевич Баайдык сиэстэринэн, сиэстэринэн Ирина Лена Семеновна, Константинова Елена Ивановна, Эрчикова Наталья Васильевна, Масаева Людмила Михайловна, Новгородова Вера Алексеевна үөрэнээччилэрэ Сантаарканан Прохорова Мария Прокопьевна, Решетникова Мария Михайловна, Варнавова Анна Ивановна үөрэнээччи. Быраастарынан Николаев Николай Тихонович, Серегина Антонина Романовна Лебедева, Марфа Евгеньевна, Захаркина Зинаида Афанасьевна, Овсеенкова Мария Афанасьевна, Куприянова Анна Ивановна, Саврайкина Прасковья Ивановна, Соловьева Туяра Анатольевна уонна Антон үлэлээхтэрэ. Тапталлаах балыыһабын өссө да юбилейынан эҕэрдэлиибин уонна өссө даҕаны ыарыһахтары эмтии, көмө-ньыма буола туруохтара диэн эрэнэбин. Күндү кырдьаҕас Чөркөөх бөһүөлэгин кырдьаҕас олохтоохторун, биир кэмҥэ үлэлээн ааспыт ветеран эм үлэһиттэрин бүгүҥҥү өрөгөйдөөх 115 сыллаах юбилейынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Бары бииргэ үлэлээбит ветераннарбын нус-нас олоҕу, доруобай буолууну баҕарабын! балыыһата 115 сылын билиҥҥи тыа сирин медицинатын сайдыытыгар эппиэттиир үлэлээх, хамнастаах, кэскиллээх былааннардаах көрсөр. Билигин эмтиир пуун 2013 сыллаахха аныгылыы германскай бырайыагынан тутуллубут дьиэҕэ улуустааҕы киин балыыһа терапевтическай отделениетын филиала буолан барыта 21 үлэһиттээх улахан иллээх коллектив ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаллар. Чөркөөхтөн төрүттээх улуу киһи сахаттан биир бастакы быраас Прокопий Нестерович Сокольников тэрийбит балыыһата кэлэр кэмнэргэ үтүө үгэстэрин өрө тутан, аныгы ирдэбиллэрин, доруобуйа харыстабылын соруктарын олоххо киллэрэргэ айымньылаахтык үлэлииллэригэр баҕа санаанан бу тэттик биэриибитин түмүктүүбүт. Болҕомтоҕут иһин махтанабыт.